Amasezerano duhejeje gusinyanira na guverinoma y'Ubuyapani biciye muri ambasade y'Ubuyapani mu Burundi, ni amasezerano ajanye no gusanura inyubakwa y'abavyeyi aho bibarukira, hanyuma hakongera hakubakwa n'aho bazoza bararindirira. Ni amasezerano rero twebwe ku bitaro Prince Regent Charles arakunguko kaniniya cyane gose, kuko nkuko mubizi ibi bitaro n'ibitaro vyubatswe mu 1949. Ico gihe vyari vyubakiwe abenegihugu bashika 300, ntibari bwo bagwire. Ariko ubu imyaka ihaciye murumva ko ari myinshi cyane gose, abantu barongerekanye. Rero cari ikibazo kuri twebwe aho abavyeyi benshi batwitura, mugabo tukabura aho tubashira. Rero ni igikorwa ciza cyane gose, turashimiye iki gihugu c'Ubuyapani kubona kije kudusahiriza mu kuwo mugambi, aho abavyeyi batwitura bazoronka ahantu dushobora kubashira kandi hameze neza.